a la chapter to. Tooma, m be i la kumoo sembentuŋ yaa la, ntolu mu good example le ti. Ma Foday Cham le mu n na chairman ti Germany Austria chapter to. Bari ntolu moo fuloo le ye a nooma. So, ali maŋ kewo ke jee. So, wo mu example le ti. So, m be lafi la next year niŋ n naata jaŋ, ŋa musoolu je jaŋ ye sii jaŋ. A ye mix yaa. M be moo bee kontoŋ na fanaŋ kotenke. Kunuŋ ne nte naata. M bota Austria Vienna, n naata talaŋ 1, talaŋ 2 waatoo le to. Kabiriŋ n naata, nte le ŋa n faŋ kawandi ko, niŋ n naata, ali kana soŋ ŋa sii. Kaatu ko nte maŋ ke siilaa ti. N naata bari moolu ye a miira faŋo ko m mu kuroolinkoo le ti, bari nte maŋ ke kuroolinkoo ti, Viennankoo le mu n ti. I ye m benduŋ-benduŋ-ɲaa ɲimmaa la airport to. N baariŋ Lamin Konate, i be moolu jayi la, bari moolu ɲanta ite le jayi la. Kaatu ko kabiriŋ 2 weeks, ali buka sii noo. Lamin Konate, Mister Chairman, ite doo bi jee faŋ, nte ka balafa, n ka a jiibee screen-o faŋo to le, n ka balafa le. You have done a very good job. Thank you so much. Nte maŋ mee ali kono, m be n faŋ fo la le domandiŋ, nte le be dookuwo la United Nations. Nte m be kuŋ kiliŋ keloolu la nuŋ all along, n si a fo noo. Bari hani wo, nte wuluuta MCP le kono, MCP diŋo le mu n ti. Dembo, moo bee ye Dembo by force loŋ ne. So, wo le mu ntolu bariŋ ti, ntolu mu Bakankoo le ti. Anduŋ n kontaanta le kabiriŋ i ye UDP kuwo fo n ye, i ye n teki-teki le doroŋ, n potita n ko i ye ko m be a kono le. So, wo le ye a tinna m be jaŋ. So, m be a fo la le ko fanaŋ kotenke, nte buka diyaamu, komi ŋa a fo ɲaameŋ, n ka tara lamoyi la le. Niŋ i ye a je n ka lamoyi, n na dookuwo keeɲaa le mu. Kaatu ko niŋ i be dookuwo la duniyaa ye, i ka i lamoyi le, par force i ye i lamoyi. Bari n na lamoyiroo kono fanaŋ, m be a fo la ali ye ko, ka dookuwo ke United Nations, project jamaa le ka naa nuŋ n buloolu to. Ŋa domandiŋ fo nuŋ forumolu to le, bari kuwolu niŋ a keeɲaa le mu. Bari n lafita a fo la moolu ye ko, ɲiŋ mu New Gambia le ti. Anduŋ ɲiŋ party, opportunities jamaa le ka naa n ye, project jamaa le ka naa n ye. Anduŋ inshallah, m be ali ye United Nations le. Feŋ wo feŋ naata, m be a make sure la le ko a ye naa. 2014, organisation doo le be United Nations, i ka a fo a ye IAEA, International Atomic Energy Agency. Nte be dookuwo la jee le, bari m be dookuwo la nuŋ, saatee saba m be maraliŋ nuŋ wo le la nuŋ. A ka n jusoo dimi nuŋ baake niŋ ŋa a je projectolu ka taa ɲiŋ saateelu to, anduŋ n faŋo la saatee bi jee, muŋ ye a loŋ ko i soolata maakoyiroo la le, bari because of n na mansakundaa muŋ bi jee nuŋ, m maŋ duŋ noo jee, wo ye n niyo toora baake le. So ŋa action o taa 2014, ŋa fayilolu dadaa, ŋa a dii delegation olu la puru i ye a samba government o ye. A ye taa 2 years le la, i ye application o ke. So m be siiriŋ n na office o to le last year, January, i ye kumandiroo ke ko saatee saba le dunta International Atomic Energy to, wo le one of them mu Gambia le ti. Ɲaa kiliŋo jolonta. Ɲaa jiyo jolonta, sorry. Wo ye a yitandi n na le ko, n na doobaaroo, n damaa kiliŋ ne mu, m maŋ partner soto nuŋ, kaatu ko m maŋ lafi ka ke moo wo moo ye partner ti. Saayiŋ n kontaanta le ko m mu UDP la partner le ti. So, wo le ye a tinna nuŋ bari. Ŋa IAEA, saŋ wo saŋ IAEA, United Nations ka conference o le ke, September le mu wo ti. Ɲiŋ saŋo to, nte ŋa a miira nuŋ faŋo delegation olu be taa naa la nuŋ. Bari i maŋ naa. Bari without knowing that, ŋa connection o dundi, appointment o ke delegation olu teema aniŋ three directors lelu to puru i ye taa jee. Bari unfortunately, moolu bee taata New York le, i maŋ naa Vienna. Bari n lafita a fo la ali ye ko Vienna is very, very important. New York mu United Nations headquarter le ti. Bari for the atomic energy headquarter, wo be Vienna le, anduŋ nte le be siiriŋ ali ye jee. Message kiliŋ ne be m bulu, m be a dii la n na patiyo la. Anduŋ n kontaanita le a be dii la n na patiyo la, a be dii la ɲiŋ jamanoo le kono fanaŋ. A sambalaaroo be m bulu le nuŋ, government la delegation doo le naata nuŋ, n lafita a dii la a la nuŋ, bari thank God ko m maŋ a dii a la, n taamata le nuŋ faŋo. N lafita a fo la le ko, pour ka ke IAEA member ti, ka benefitolu niŋ projectolu soto Gambia, kayiti kiliŋ doroŋ ne tuta, n ɲanta muŋ dii la, wo ɲanta bo la Gambia le, ka taa United States. So, m be lafi la, ɲiŋ sambalaaroo ye kii n na ɲaatonkoolu ye ko, ɲiŋ kayitoo, niŋ i be a discuss la le, a ɲanta ke la ɲaadii le, anduŋ a ɲanta samba la daamiŋ ne. If possible, m be lafi la a ye ke janniŋ saŋo ye baŋ faŋo. Because April, projectsolu be start la le pour ka naa Gambia. M meeta batu noo la. So, n na kumoo wo le be wo side-oo la. Bari, m be kumandiŋ fanaŋ fo la n na fondinkeelu munnu be Libya. Ali hakkoo tu n ye, bari it's very, very important. A kuwo ye m baloo faa le, a dunta m bala jaatoo kono. N lafita a fo la ali bee le ye ko, alitolu bee le ye ko, ka Gambia dookuu, a be ntolu bee le kaŋ, m bee be siiriŋ daamiŋ. Ntolu bee si kuu ke noo. Ali kana soŋ n na fondinkeelu, n na fondiŋ musoolu ye faa baa kono, i be kerekere faa la. What is not done. Anduŋ ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ pati, m be loo la le ŋa a jiibee ko wo ye stop. Niŋ diŋ doo diyaamuta, i ka a fo n ɲe le ko, haa, bari government la businessoo le mu wo ti. Tooɲaa le mu, government la businessoo le mu wo ti. Bari ntolu moo-wo-moo kiliŋ kiliŋ muŋ be jaŋ, m bee la businessoo le mu. And we can do something about it. Muŋ ne mu wo ti, kaatu ko munnu be kerekere faa kaŋ Libya, n doomaaɲolu le mu, n binkimaaɲolu le mu, n kotoomaaɲolu le mu, n sanawoolu le mu, n faaɲolu le mu, n moo bee le mu, hadamadiŋo. So, n si suu kumandi noo, i ye a loŋ kuu wo kuu, a ka boŋ suŋo le soto. Ɲiŋ mu problemoo le ti, bari n si a kele noo. Ali ŋa suu kumandi. Ŋa a fo n naaɲolu ye ko, i ye a fo dindiŋolu ye ko, i ye sabari baŋ, saayiŋ is New Gambia, i ye sii, i ye karaŋ. Moo wo moo si karaŋ noo, karaŋ fo i ye kayitoo ɲimi. Dookuulaalu, ŋa a fo le, ali dookuwo ke, ali ye dookuu, ali baara dookuu, baara ɲimmaa ke, ali kana a bataa. Fo i ye a loŋ ko moo maŋ bayi dookuwo la. Métier niŋ naa, n na fondinkeelu, ali métier niŋ, métier le mu feŋo bee ti, hani tubaabu duŋ métier le mu feŋo bee ti. Ali métier niŋ, fo moolu bee ye a loŋ ko Gambia la métier laalu le, métier, moolu bee bayi métier la, nte lafita wo le la. N ko New Gambia saayiŋ. Gambia be dookuu la le. M bee be a dookuu la, m be a dookuu kaŋ ne faŋ. M be projectsolu soto la jee le. Feŋ jamaa le bi naŋ kaŋ jee. Ɲiŋ dookuwo a be m bee le kaŋ. Anduŋ nte la objectifoo fanaŋ mu kiliŋ feŋ ne ti. Luŋ ye sii fo n na fondinkeelu ye karaŋ, fo i faŋo ko, bari ntolu maŋ lafi ka finti kaatu ko ŋa feŋo bee le soto n na bankoo to, n te finti la. Ali n kana sii ŋa a batu n na fondinkeelu bee kerekere, m maŋ siyaa, n ka wo le fo, m maŋ siyaa. So niŋ n na fondinkeelu banta, jumaa ɲolu le be Gambia dookuu la? Indianoolu baŋ, fo Chineseolu baŋ? Hani, ntolu le be n na bankoo dookuu la. So wo is very, very important. So m be n na diyaamoo dandi la jaŋ ne. Ŋa a loŋ ne ko ali bee be a loŋ ne ko ɲiŋ wo mu United Nations dookuulaa le ti. But it doesn't matter. Gambia be dookuu la le. Anduŋ moolu ɲaa be bo la Gambia to le, inshallah. M be a fo la moo bee ko ali abaraka. N kontaanita baake le n naata Crawley jaŋ. Ali ye a miira Crawleynkoo le ti, bari n maŋ ke Crawleynkoo ti. Kaatu n naata le, n ko n laamini ko mu i la assistantoo le ti. So, a lafita muŋo miŋ na, m be a ke la. M be a fo la ali fanaŋ ye le ko ntolu be n na meetinoo ke la le next year, inshallah. Bari m be informationoo dii la le along the road. Yaa, ali abaraka, m be moo bee kontoŋ na, ali toolu niŋ ali kontoŋ na. Ali abaraka, ali abaraka. Thank you, thank you.